Benta di karchi ta start awe. Nos ta start awe ku benta di karchi early birds na balor di $40. E karchinan ta limitá, bo ta haña early birds solamente na Coconut akinan, dus pasa kumpra bo karchi pa bo ta den. Ora ku early birds nan kaba, tur karchi ta bira $55. Dia 4, nos tambe tin un meet and greet kaminda ku tambe tin e front di Era i e front di Doble, huntu ku DJ Argenis Werda, ku lo deleitá e dia ei. Pa e dia ei nos no tambe tin karchi, pero bo ta yega akinan, paga bo entrada, bo ta 30, esei ta na balor di $10, anto bo ta pasa un anochi, you never know, bo ta haña ku nan por djis duna bo un ñapa di loke ta bai pasa e siguiente dia. E hendenan ku ya a kumpra karchi di fiesta kaba, por pasa akinan na Coconut, solamente akinan na Coconut Kunuku Bar i Restaurant, pa kambia bo karchi, pa bo haña esun e ora ei di 5 di novèmber. Dus e hendenan ku a kumpra karchi di Era kaba, por pasa akinan pa hasi un kambio di karchi. Ta bon pa mi menshoná tambe e tema di fiesta ta All in White Diamond Celebration Party. Hopi hende a puntra mi, pero si mi no ta na blanku, mi tin mag di 30? Si. Bo tin mag di 30. No ta nesesariamente bo mester bisti blanku pa por bini e aktividat. Nos a duna e fiesta un bunita tema di kon e ta 40 aña selebrashon di Era, huntu ku Doble Puru, promé bia pa historia ku nan dos ta uni na un pais afó. Boneiru a haña e primisia ei, dus e ta un diamant a kaba. P'esei e tin e nòmber All in White Diamond Celebration Party, kual nos ta bai dekorá e lugá kompletamente na blanku. E ta bai ta un diamanta bèrdat p'e anochi, pero no nesesariamente tin un bore hasi énfasis riba dje ku bo mester bisti blanku. Si bo ke pas ku e lugá, bo ta bisti blanku, pero e no ta un must. A base di esei tambe ta bon pa menshoná ku nos ta trahando duru pa e vliegtuigjesnan kom zo. Nos tin hopi reakshon di e otro islanan den Karibe. Hendenan di Sint Maarten, hendenan di Aruba, ku tambe ta pendiente pa kue e direkshon aki e weekend ei. Dus esei tambe ta algu ku nos lo bai saka dentro di poko, e aerolineanan ku por ku nos ta aserkando pa e vliegtuigje kom zo pa dia 5.